Gwlad Heddychlon, bydde tueddiad i gydweithredu gyda gwledydd eraill yn rodladol, ac i gyd sefyll dros rai yn dioddef anghyfiawnder. Mae hyn yn elfen gref o draddodiad Cymru, yn rhan o'r efallai oherwydd ein brydr am ein hynyniaeth ochr yn ochr a chymydog pwerus. Yr enghraifft fwyaf trawiadol efallai yw sefydlu Eisteddfod Rhyngwladol Llangollen, a hynny ond 2 flynedd ar ôl diwedd yr Ail Ryfel Byd. Gyda'r ddelfryd o un o gwledydd o bob cwr o'r byd trwy ddiwylliant a cham. Yn 1949, dim ond 4 blynedd ar ôl diwedd yr Ail Ryfel Byd, croesawyd Côr Plant Lübeck i lwyddan Llangollen. Ers 1975, mae sefydliad UNA Exchange, neu Cyfnewid UNA, hefyd wedi bod yn hyrwyddo prosiectau cyfnewid rhyngwladol ar gyfer pobl ifanc o Gymru a ledled y byd. Ar yr un pryd, mae nifer o grwpiau elusennol wedi cyd-sefyll â gwledydd eraill mewn angen a chyflawni prosiectau drostynt. Wnes un ohono yn maes y gorau Cymru Ariannu, ond mae'n rai eraill wrth gwrs, mae Cymru Cuba, mae Dolin Cymru Lesotho, sydd erbyn hyn yn elusen annibynnol, mae Cymru Nicaragua. Heddiw, mae llawer iawn o brosiectau cymunedol i gyfnogi cymunedau yn Affrica yn digwydd mewn partneriaeth gyda Hwb Cymru Affrica, sydd yn cael ei ariannu yn rhannol gan Llywodraeth Cymru. Un agwedd arall o'n tryftadaeth heddwch yr hoffwn i sôn amdano yw'r unigolion a'r grwpiau sydd wedi sefyll yn gadarn yn erbyn rhyfel a thros heddwch gweithio y canlyniadau a ddaeth yn sgil y safiad hwnnw. A mae rhain yn cynnwys gwrthwynebwyr cydwybodol, megis Ethel Davies, George M.F. Davies a Gwenallt yn y Rhyfel Byd Cyntaf, a Waldo Williams, Mervyn Turner a Gwynfor Evans yn yr Ail Ryfel Byd. Ond dim ond ychydig o enwau i'w rheina, mae Dr Aled Eirig erbyn hyn wedi gwneud ymchwil ar y rhain, roedd dros 900 o Gymru yn wrthwynebwyr cydwybodol yn y Rhyfel Byd Cyntaf, yn tipyn o rif. Fe wnaeth y gwrthwynebwyr absolut yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf yn wedig dioddodd camdriniaeth a charchar oherwydd ei cred, efallai bod rai ohonoch chi wedi darllen am Ethel Davies a'r ffordd cafodd ei drin yn y carchar. Gwisgwyd wen gwasgod heian am ryw 6 awr ar y tro, ac yr unig ffordd oedd yn gallu cael fath o saib o hynny oedd trwy gwympo ar y gwely yn fflat pryd oedd yn gyrraedd. Y gyfraith oedd yn rhaid i'r 2 awr, a roedd yn y gwasgod yma 6 awr, a tofyd i drwy'n hefyd tra oedd yn y carchar. Yn yr un modd, 70 o flynyddoedd yn ddiweddarach ar ôl y Rhyfel Byd Cyntaf, cychwynnodd grŵp o ferched o'r enw Merched dros Bywyd ar y Ddaear o Gaerdydd ar y 5 o Fedi 1981, gan orymdeithio i wersyll milwrol Comin Greenham mwyn protestio yn erbyn y 96 o daflegau nuclear cruise o'r Unol Daleithiau a gedwyd yno. A dyma nhw ar y top yma. Chwaraeodd y merched ran sylweddol yn y penderfyniad i symud y taflegrau o Greenham yn 1991 i 2. Heddiw, y mae mudiadau megis Ehenda Cymru a Cymdeithas y Cymod yn dal i ymgyrchu dros heddwch ac yn erbyn paratroadau at ryfel, gan gynnwys y defnydd o awelynau di-beilot arfor a brofydd yng Nghymru. Ac wrth gwrs ni yn yr Eisteddfod, a mae rhaid i ni sôn am y draddodiad barddol, a mae gennym ni draddodiad yng Nghymru o feir sydd yn ysgrifennu dros heddwch ac yn codi marc cwestiwn unol am foesoldeb rhyfel. Beirdd megis Gwenallt a Waldo, ac yn fwy diweddar Myfenid Hopwood ac yn Eirin Caradog. Dyma tystiolaeth o blaid gweld Cymru yn wlad heddychlon. Beth gallwn ni wneud yn erbyn hynny? Beth gallwn ni ddweud?
Mae yna le honni bod Cymru yn wlad heddychlon fel ni wedi gweld. Ar y llaw arall, mae Cymru yn rhan annatod o beirianwaith rhyfel Prydain Fawr, a wedi dangos hyn ar sawl achlysur dros y ganrif diwethaf. A'r gweithaf gwrthwynebiad militariaeth gan rai o'r capeli anghydffurfiol a chan y blaid lafur annibynnol yn y Rhyfel Byd Cyntaf, ymatebodd y mwyafrif i'r galwad i ymrestru yn y fyddin yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Rhyw 280,000 ohonynt wnaeth ymrestru. A dyma fath o propaganda byddwn nhw wedi gweld ar y strydoedd ac o gwmpas y lle ac yn annog pawb i ymuno â llennoedd. Ymunodd ffigurau cyhoeddus yng Nghymru a ymgyrch recrwtio hon. Gweinidogion eglwys, megis John Williams Bryn-Shenkin, gwleidyddion, academyddion, hyd yn oed arweinwyr undeb, ac y flaen y gad yr oedd Lloyd George ei hun, yn tynnu sylw at dynged gwlad Belg, gwlad fach fel Cymru. Bu farw 35,000 o Gymru yn y rhyfel hwnnw. Collwyd o ddeiti 15,000 o Gymru eu bywydau yn yr ail rhyfel byd, ac fe gyfrannodd Cymru at yr achos trwy diwydiant arfau yn ogystal. Ers hynny, mae milwyr o Gymru wedi ymladd mewn nifer o ryfeloedd, gan gynnwys Corea, Iraq ac Afghanistan. A beth am heddiw? Fi byddem yn amau bod Cymru yn rhan o beirniadau rhyfel, peirianwaith rhyfel y Deyrnas Unedig. Bydd y cip ar y droddiad hwnnw, a mae fan hyn os ydych chi eisiau copi nes ymlaen, ac yn rhochrwyd gan Mentor Academy Heddwch ym Mehefin 2015, ar faint y presenoldeb milwrol a'i ddylanwad yng Nghymru, yn ddigon i'n perswadio fel arall. Dyma rhai ffigurau o'r adroddiad. Mae yna 25 o ganolfannau milwrol yng Nghymru, gan gynnwys barrics, meysydd awyr ac ardaloedd hyfforddi. Mae oddeutu 23,000 hectar o dir yng Nghymru yn perthyn i weinyddiaeth amddiffyn. Mae 85% o holl arwynebedd Cymru wedi dynodi fel ardal hedfan isel ar gyfer awyrennau milwrol. Mae 90% o recrwtiaid ifanc i'r fyddin, hynny yw 16 blwydd oed tan 25 blwydd oed, a Prydain Fawr yw'r unig wlad yn y byd sydd yn anfon pobl 16 blwydd oed i'r fyddin. So mae 90% o recrwtiaid ifanc yn dod o Gymru, i gymaru â 5% o boblogaeth y Deyrnas Unedig yn ei chrynswdd. Mae rhai ardaloedd sy'n bellach yn feisydd y ffordd i'r fyddin yn ardaloedd o arwyddocâd hanesyddol a diwylliannol. Megis Mynydd Epynt, lle troi'r 54 teulu o'i cartrefi a ddechrau'r arfer o byd i greu lle ymarfer i'r fyddin. Mae'r ardal hon, Sennybridge yn Saesneg, yn dal yn wylo'r fyddin. Datblygiad arall sydd yn destun pryder i grwpiau heddwch yw profi awyrennau di-beilot neu drones ar fog, ger arfordir orllewinol Cymru. Awyrennau all fod a chysylltiad â lladd plant a phobl ddinunwed mewn gwledydd megis Afghanistan ac yn Gaza. Cysylltiad rhwng Cymru fach a lladd plant yn Afghanistan. Mae pob awdurdod lleol yng Nghymru wedi arwyddo cyfamod gyda lluoedd arfog ac yng Nghymru, fel yn Lloegr a'r Alban, cynhelir diwrnodau cyhoeddus i ddangos cefnogaeth i'r lluoedd arfog. Cynhalwyd yr un diwethaf yn Llandudno ar y 20 o Fehefin eleni. Daeth torfeydd mawr i'r diwrnod, a roedd yn cynnwys gorymdeithio milwrol, arddangosfa hedfan gan awyrennau rhyfel, a chyfle i blant ddringo ar danciau a defnyddio gynnau, fel petai'r rhyfel yn rhyw sioe gyffroes neu gêm ddiniwed. Mynd i chi cymryd yn y ben, ond mae'n siŵr bod chi wedi clywed.
cwestiynau yn codi. Wrth ystyried treftadaeth heddwch Cymru, ac eto edrych ar y rhan mae'n gwlad yn chwarae mewn diwylliant milwrol, mae llu o cwestiynau. Sut ydym ni Gymru yn gweld ein hunas, ein hanes am treftadaeth? O pa ffynonellau ydym ni yn derbyn gwybodaeth? A sut medrwn ddysgu fod yn fwy beirniadol? Beth ddylwn ni ei wneud i sicrhau bod ein treftadaeth heddwch yn parhau i'r dyfodol ac yn cynhyddu? Dwi'n mynd i jyst dweud ychydig bach o'n profiad personol. Gan fy mod i yma yn sefyll o'ch blaen chi fel heddwch Cymraeg. Jyst i ddweud ychydig bach, ond mae dwi wedi bod yn rhan o mudiad heddwch ers cryn dipyn o flynyddoedd. A na i jyst dweud ychydig bach ynglyn â hynny. Dyma rhai o'r mudiadau wedi gweithio dros y blynyddoedd. Dwi'n ieithydd yn wreiddiol a mae'n anodd iawn cael gwared o hwnna. Ac efallai oherwydd fy mod i'n cael ieithoedd, wi wedi canolbwyntio rhywfaint mewn drechion dros y blynyddoedd ar fudiadau sydd yn ceisio goresgyn rhagfarnau a dod â phobl o wahanol wledydd at ei gilydd. Hyn oedd canolbwynt gwaith menywod i fenywod dros heddwch, a wnaeth lawr y waith yn ystod y rhyfel oed i adeiladu pontydd rhwng fenywod o America, Prydain a Rwsia. Bu'n ni'n rhan o prosiectau gyda mudiad hwn a ddaeth y menywod o Cuba ac America at ei gilydd, a hefyd merched o Israel a Palestina. Un o amcanion Cymdeithas y Cymod yn rwngwladol, sef IFOR, yw herio rhagfarnau ac adeiladu dealltwriaeth. A gyda changen Americanaidd IFOR, ymweles i ac Iran yn 2007. Yr hyn a elwyd yn ymweliad diplomyddiaeth sifil. Hynny yw, oedd ni'n trio cael sgwrs gyda pobl ac yn adeiladu perthynas rhwng pobl America, Prydain ac Iran. Rwy'n tueddu hefyd i fod yn person ymarferol. Efallai hyn am sgiliau fel athrawes sydd yn esbonio'r ffaith fy mod i hefyd yn weithgad gyda'r elusen llais neu trais, neu yn Saesneg Alternatives to Violence Project. Mae hyn yn mudiad sydd yn eriad gefnogi pobl i ymateb yn gadarnhaol i wrthdaro unrhyw bywydau personol trwy raglen y weithdai. Cynhelir y rhain yn y gymuned a hefyd mewn carchardai yn y Deyrnas Unedig ac ar draws y byd. Efallai profiad dyfnaf a ges i erioed a ges i cadw neu greu heddwch, fodd bynnag, yw fel hyfryngwraig ecumenaeth yn Palestina ac Israel yn 2012. Am 3 mis roedd ni'n byw gyda tîm rhyngwladol mewn pentref bychain ar y llain orllewinol, fel presenoldeb amddiffynol i gymuned sydd wedi hamgylchynu gan drefnannau neu settlements sydd ddewig. Roedd yn gwaith pob dydd yn cynnwys bod yn glistiau a llygaid i'r rhai a ddioddefau ymysodiadau, yn gwrando, ysgrifennu adroddiadau a'i hanfon at gyrff oedd yn medru ei cefnogi. I mi yn bersonol, roedd hwn yn uchafbwynt trwy 7 mlynedd o ymweld â'r ardal, dod i gwybod am sefyllfa yn fanwl, ymgyrchu a dod i adnabod heddychwyr ar y ddwy ochr. Ers 2012, rwy wedi bod yn rhan o hyfforddi pobl yn Hebron, Bethlehem a Gaza mewn dillad i drais. A hyn fel y gallent wrth sefyll yr osgyniad yn fwy effeithiol.